Aphrangsi kardom kadokave aphanta. Lapen pini abangke nanglitum sitame manghudet ta thekji. Non adap apor ta video theklong lapen non arni kangsam apor ta puthot isi nanglitum thekpon longthulepo. Lasi kopi apot ma pulote labangke lalo, neli parnisi malom la ka-upload Diphu Labour Requirement labangso aputhak. Hadak alanglitum ketok, nanglitum dak screen along theklongji. Dak ration room abang free pusi dak ketokpon-ik. Sitame ration abang alanglitum ketok katingne pen ajok. Dak ketokpon ration pen room abang akejoi pusi dak ketokpon, lasi room abangke kedo adim mate kethak adim labangke kesang adim labangke akejoilo. Sitame ration abangke labangke akejoi kali pusi alanglitum kipu. Lasi kadokave sitame hadak kedunji aning kehang atum abangke labangso video lang-iknon. Ration abangke nanglitum amethang si khoros nangji. Mate ration hadak pen le nangpi sitame nanglitum la monthly salary along pensi ration anam abang thanponpo pusi alanglitum la kapaklangvek atum abangke neliphan nangthanthu. Lasi neli labangso klardak alam nanglitum aphan nangthanji pusi neli labangso video abang puthot neli semarthu-iklo. Lasi kala ka-apply dunji abangphu atum abangke la ration abang free kali mate akejoi kali. Ration abangke nanglitum kelong alongji sitame kala salary along pensi la ration atangka abangke hadak pensi thanponpo. Jo laso aputhak si neli pini la thek pen nanglitum aphan puthot neli la video lason semar pen nanglitum aphan nangthan pachini-iklo. Lalo. Tangte labang thek apot lasi la-an le ingtonthu nang lapen penap puthot chetongthu nang. Kardom.